Kardom, neli men ke Nigom Teron, nanglitum aphan neli puthot video kimi nangvanpi thulo. Kopi video si nangkevanpi ma pulotangte nangtum kecheng pen kejut langnon. Lapen nanglitum a video langle aphrang aphrang la ne YouTube channel aphan subscribe non lapen like non lapen a video abang share non. Tangte itum non a video le kecheng pen kejut chethan dam lonang. Neli kaningje damji alamthe ke lapulo jo. La nangtum title kelang pen sitame chinipo, thumbnail kelang pen sitame chinipo. Alamthe ke lapu henlo. Ilitum abong mate itum angjir lapuson jo. Mirjalin Taropi pu. Lake ilitum arta sami jom helang, arta sami ningkan 16 avelang. Aningkan 16 pusitame kethe-o puta kali, aosopi abang sitame abang ajer venat mane oso ateng, mane bihek jek, mane thisit lapuson lo. Bihek jek lapen class tame alangli class 5 an dun pensi ingtonkoklo, athema kopima pulotangte api apo avedet, mane jangreng api apo abangke pamote kangruilo. Alangli ke jangreng a-ik pen banghini a-ik sitame komane atum pondetlo lapen laso aosopi le abangke hotel alongsi dobom. Mirjalin Taropi, ilitum Karbi pusitame itum a-Karbi binong pu abang thu kali, lake Naringgir Karbi pu Guwahati along hotel alongsi kam klemdunbom, kadunbom, adaksi pen an aningkan pen dolo. Lake laso alam lama ke keklang lake ajir ding-elang lake kedamtang laso achiklo lo ho, May achiklo tarik 15 arnisi. Laso alam keklanglo, kopima pute alangli dobom dobom pen sitame pregnant det. Atum a-thumbnail along kelang along pen sitame chinipo. Abang bi-o pen sitame adak hotel along dobom dobom pen pi koson tong pregnant detlo ne, badu sitame nerek thedet, badu sitame chinidetlo. Ne koson ne adak kedo sitame manghuhaklo, hala hotel along kedo atum sitame, kedo atum nem do, athema inut banghini le bhari a-hotel thepi alongsi kedodun. So sitame abang sitame bihek oso ateng. Arta abangke ningkan 16 lo, Mirjalin Taropi pu. Api apo ta avelo, osomar jangreng si hotel alongsi sai choklembom. Si itum jinso meme. Sa lang pregnant detlo. Pregnant det pen ke, iri iri ni pen ke, laso itum abong la, te itum angjir la, sitame bangso pirthe pen abangke chevoijuilo, mate avedetlo. Lasi itum jinso meme lapuson itum akesung, badu sitame kesung keboi ke chiputhekthe. Itum kahelo le dam pusitame itum kephoju ke pholokpo, te phophedet ke phopedetpo, lasi kaike sitame iphi iphrang alam chiputhekthe lapuson lo jo. Lasi non Mirjalin Taropi sitame pregnant det pen ke irui aphi ke chiphitlo, te chivoiphitlo. Lapen la chi-et pen ke laphan sitame mephlong detlo. Ate mephlong pen pibuk lo jo. Mephlong ri phara pen, erang pen pibuklo. Longle arlo si pibuk. Laso aklam iklang ke May achiklo, lasi nanglitum jongsi laso video abang nangtum la Mirjalin Taropi pu laso video nangtum alam jongsi arjuji, mane ketheklonglelang atum ke theklonglelang, mate ketheklongtang atum ke theklongpo. Lasi theklonglelang pulote neli la description along a link pidetpo. Lake laso news along nangtum lang tame, nangtum kecheng pen kejut halaso so kahini kosonsi hotel along kevang cheng ma, nangtum la news along sitame theklongpo, la neli description along a link pondetpo. Nangtum langdamnon. Lasi itum jinso meme lo lapuson abang sitame kebihek jokle badu sitame langrop lapuson jo. Abang bihek sitame langroplo, mane theklek pahe di, mane oso tenkok tilo. Ilitum Karbi Anglong pusitame pen an do, je abang bi-o pen theklek ma oso ateng thethedet lapuson tame itum do. Mane oso ma oso ateng si ton, ma sitame arta abang ke dolo. Sitame lason itum dopiklang, itum la Karbi Anglong adang sitame itum ketheklongledet jonglo do, arlengso mane oso asonsi arta dokokkok ason. Mane dopiklang chituk chitak. Iphan pen sitame ili thi-olo mapte ako puthot akechi akebi atum dothulang. Lapuson jo, basa ilitum halai atum ke arta kedotang sadi, itum ke bong pu hang-e, itum ke arta si langnangji, arta pen bat lote itum i-ik punu aron tame dokok thek. Ma ajahak atum ke angmum avedet tame arta do-o, lapuson tame do si. Lahai atum langrok, athema kopi mate la Mirjalin Taropi aphan tame langrok lapuson jo. Ke koson ke langrok lo ne itum. Te Mirjalin lake kacharli angdeng lake class 5 si, class 5 pen charli mat ingtonkoklo lapen class 5 kacharli aningkan si api apo atum sitame tekang buplo, mane osomar banghini sitame tekang ruilo. Lapen aso oso arloso Mirjalin Taropi aphan make Guwahati along adaksi hotel along si binkok. Lasi itum jinso meme a video kelang pen sitame. Lasi a video sitame nangtum aphan dak paklangdetpo. La nangtum asap sitame, dingri sitame dak lang-ot. Lapen nangtum alamthe arju-ik te, nangtum la news la depression along langdetnon. Lasi neli lamthe chepaklangdunji abangke lapu-an henlo. Lasi itum jinso meme lapuson, mane koson nong pregnant detlo ne thang chipudet he, madu sitame nep ekthedet. Lapuson ne pap chikrong re, bos sitame neli kamatha damji pu abangke, methang abangke pregnant ne ma puson ta ne ahin pen matha dam do. Athema hadak ke hotel thedung thedung, athema hotel along ke kimi atum ta dolo, hini atum ta dolo, puson do. Lasi lahai abangke ilitum so-arlo atum pusitame akhelo anggat kedo atum sitame dolang. Non mati neli parnisi kedamtang video along sitame thanlo. Sangpi Teronpi alamo sitame nangtum chinipo sitame thanlo. Nangtum parnisi kedamtang video kethan nangtum la sitame langle lang pulotangte la description along nangtum a link ponpo, dak sitame langdamdetnon. Si ilitum lapuson akesung de dolang. Bos sitame la non Mirjalin Taropi dak abangke ilitum Karbipi binong pu kali. Naringbi a-Karbi. Lapuson jo. Lasi alamthe sitame neli lapu-an si nangtum aphan nangthan pachinchotpo. Lapen nangtum angton pen alam ke nanglitum a news la dak neli piponpo, description along dak la link along le langdamdetnon. Lasi neli pini video abangke ansi tonpon-ikpo. Kardom.